Hello guys, welcome back to my channel. Aji apni khan ke pura full process loi kena ase, brake shoe kineka ami khan setup kure, etu video te sabo paribo. Aro bhal para mon di kena sai dibi. Apni khan etia bhal ring para tale clipper pati khuli ase, ena khuli kene brake shoe khan kena fitting kuri aro side picking khan kena de, etu video te full process apni khan ke ami dikhabole mon thaka toh. Etia apni khan Kingfisher khai toh na, etu bear la packing para packing dhalibo lagi jai, side packing na dhalisile clipper loose thakile ekta awaz toh thaki jai. Kun kun hoile bi awaz thakisile toh ahi jabole ase. Etu te ami khan pura full process toh apni khan ke dikhabole ase. Bishi bhag manu khan toh ena nakoi de, ami hoile bi apni koi di ase. Bhal hunibi, apni ghor te bohi bohi ne hoile bi etu pari jabo. Chutu mutu process ase, napara toh manu ki ase, sob paribole ase. Ami khan etia brake shoe complete hoi jaise, ena hoila ase, brake clipper toh etia dhali dibole ase. 12 number bolt para tight kuribole ase, apni khan bi sabo paribo. Nut bolt etia tight kuri ase, apni bi dikhi ase etu video te, 12 ring para tight kuri ase. Ena hoina last te aro ami khan hoa piche chaka fitting kuribole ase. Sabi, etu video te apni dikhi ase, 19 number la bolt tight kuri ase, charta thake. Ena hoila ase, wood wrench para tight kuribole chutu mutu process ase.